Dustin batuk saat ijab kabul. Gak ditangkepin. Batuk saat ijab kabul. Enggak, kan ente Bang Muras. Ada gua. Lancar dia? Lancar, setelah baru dia batuk. Setelah iya. Setelah baru dia batuk. Gak grogi dia ya. Bener, mantap. Gertak yang penting Bang Muras. Gertak yang penting, yakin dia. Kayak main poker. Pokoknya dia waktu ijab kabul yakin aja. Orang tua istrinya tuh nggak yakin. Tapi kamu pas lihat dia ijab kabul, serius nih, nahan ketawa nggak? Banget. Lanjut. Dustin pernah bawa jubir waktu